Khwnai tongjabainai khapangni kichingrok, takhuk bukhukrok, mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mungwi norok jotono tini bo haino o Langmani Khorang pandao khaphang yapharwi lamsokjao. Kichingrok, takhuk bukhukrok, thangnai pandao chwng khwnalaimani Saul Damascus lamao Subrai Jisu Khristoni pohor nugwi hadwlwio kwlaimani. Arono bo Subrai Jisu Khristoni samungno tangna bagwi, boni kokno pirnani bagwi chongjago. Bo Damascuso thale thangkha, himba saltham romwi chaliya nwngliya khlai, mokol nukliya khe ma tongwikha. Omono bono jugalwi rwsio. Kubui kubuino Kaitorni samungo sakno phwnangnani thangkha khe, omo hai kheno koinani wngna nangnai. Kaitor boni samungo thepanani bagwi jephru borokno ringo, swkang bono koinani se swnamo. Chwng Musino nukha, bo yaklap sokogwi Kaitorni bwskango thangya sak, bono bo chongya. Koinene wngya sak, bono bo chongya. Saul hadlwio, lamani hadlwio ma goirokya sak, tei mokol nukya wngwi tongya sak, bo ang mungsa phano chukya hwnwi nai sakno saimanya sak, boni mokol nukya wngwi tongkha. Saltham hortham ok bukcha khlainai ma surikha, bo omo hai khe suriya sak Kaitor bono samungo thepai mangla khamung. Nono ano bo Kaitor omo haino khlaina naio. Koinene wngnani nango. Lonnani nango. Ayang Anania hwnainai Subrai Jisu Khristoni borokno bo sakha, Saulno thangdi, nwng tangwi di, bo mokol nukphirana hwnwi. Abo baino Anania thangwi Saul tongma nogo habwikha. Hakhe Saulni saka yak beraui hai hwnwi sakha, Takhuk Saul, Subrai ano rohorkha, abono Jisu, nwng oro phaiphuru nwng bai lamao nukjaknai. Nwng haino hai mokolbo nukna twi khe, Phola Kwtharbo koboljakna twi khe bo ano rohorkha. Ananiasni kokno khnadi. Bo baithang bachai phaimani ya. Phiyaba Subrai Jisu Khristo bai rohorjak hwnwi nai samung kaisa berwi rohorjak, a samungno ma khlainai hwnwi se bo phaio. Kubuino Kaitorni samung tangna hwnkhe Subrai Jisuni samung tholjak borok wngna nangnai. Abono ma sinai tei boni samungno, dagijakma samungno bo ma pai rwnai. Ananias abono khlaikha. Logi logino a bophor hai khe Saulni mokolni manwi kaisa kwlaikha. Hakhe bo haino hai mokol nukphikha. Bo bachakha, hakhe baptisma wngkha. Ulo chamung kisa chakheno bo bwsago phan manjakphikha. Khwnai tongjanai khaphangni kichingrok, takhuk bukhukrok. Omo hai kheno Saul yasku sungwi bachanani phan manphiro. Bo tumungno koinene wngya hwnkhe tei bachai se manglak khamon. Bo koinene wngkha, tabuk bachai mankha, mokol nukha, chai mankha, phan mankha. Boni yagulo tamo wngkha khnadi. Saul Damaskasni sagrirok bai nokha salnwi saltham tongkha. Bo thumnokrogo thangwi Jisuni kok pirgrakha, Jisuno Kaitorni Sajla hwnwi bo sana chengkha. Boni bororokno satokna bagwi phainai borok tabuk khe boni kok se sanani nangsio. Bo samano khnanairok bebakno uanajagwi hai hwnwi salaikha, Jerusalemo o mungno surinairokno butharnai omo a borok ya diba? Phiyaba borokno romwi ochai okrarokni thani tlangna bagwi se bo oro phaiya diba? Yang Sol kwrak khe pirirwgo, Jisuno a Masia hwnwi nai bo samani tei thakliya. Damaskaso tongnai Judairokno bo o kothoma kaham pirmani thakliya. Khwnai tongjanai khapangni kichingrok takhuk bukhukrok. Sol baithangni tongtharno narwkna bagwi saktharnaisa, Khristoni bororokno satoknai, butharnai sikla. Damaskasni lamao Khristo bai malaima yagulo kheno boni langmani lama pherwi thangkha. Bo borok butharnai tongmani, tabuk khe borok mwthangjakphlai manni koktwmano se sanai wngsio. Khristo Jisuno naislanaisa borok tabuk khe Jisuni bagwi thwi phano mannai borok se wngwi thangkha. Damaskaso kothoma kaham pirmang pirmang aroni bororok bono butharna nai kheno boni kichingrok bono wayingo khe chokdiyal twi bono kharwi rohorkha. Hakhe bo Jerusalemo phaikha. Tei tamo wngkha hwnmale Subrai Jisu Khristono kothoma kaham hwnwi sate sate jephru Jerusalemo sok phaio. Jerusalemni Khristoni bororok chonghorrok bono yachagwi nai borokni bisingo khopnani muchungjakliya gwja. Borok saimano, o Saul sikla Khristono poito khlainairokno satoknai borok, aboni bagwi bono poito chalaigra manliya. Khwnadi tamo hwnwi swijak tong. Berem 20ni tangni 16ni simi. Saul Jerusalemo thangkha, hakhe sagrirok bai thansa wngwina naikha. Borok bono sagri hwnwi poito khlaiya wngma bai bebakno bono kirijakkha. Aphuru Barnabas bono chonghorrokni thani tlangwi thango. Saul bahai khe Subraino lamao nukkha, Subrai bahai khe bono kok sakha, bo abono borokno sai khna rwkha. Damaskaso Saul bwswk kirima kwrwi khe Subrai Jisuni kokno pirkha, bo abonobo sakha. Hakhe Saul borok bai tongkha, bo kirima kwrwi khe Jerusalem gwnangwi Subraini kok pirwi tongkha. Bo Greek kok sanai Judairok baibo kok salaikha, kok soton laikha, hakhe borok bono butharna nailaikha. Takhukrok abono saiman kheno bono Sijariao tokhlai tlanglaikha, hakhe Tarsaso bono rohorlaikha. Aphuru Judia, Galili tei Samaria gwnangwi motha kwchang kwchang wngkha. Hakhe Subraino suri twtwi abo ragrwrwgo, phiya Phola Kwtharni phan bai bangrwk bangrwk bangwi phaio. Chwng tamo nuk hwnmale, satokjakrwrwk, motha errwrwk. Borok uansuk khna, omo Saul Samariani Simon swkal hai se tekto phnangonai hwnwi borok kha kalaimani wngkhna. Tamni hwnkhe Saul bo haino Samariani a tunaban kwrwng Simon hai de wnglangno belai kheno mokol ma chwnglaikha Pitor song. Simon Subrai Jisu Khristono poito khlaio hwnwi nai khlaimani yagulobo bo Phola Kwtharni phan manwi samung tangwi bui bai kaham hwnjaknani kokrokno se uansugo, rang ri manani kokno se uansugo. Saul bo de hai wnglangno hai hwnwi borok katinani naimani. Phiyaba Barnabas wngkha belai borok kaham, borok bo chakra, boni mungwi kokbokhri wngkha bwkha kwchang rwnaisa. Hakhe bo Saulni bangurao yak bogwi bwkha kwchang rwkha, bono bwkha bacha rwkha. Barnabas hai Khristono poito khlainai kwtalrokno bwkha bacha rwnai borok tini bo haino nangkho. Saul tabuk khe Paul wngwi thangkha. Saul wngkha ha bubagrani bumung. Paul kheno tabuk Kaitorni seleng eba Khristoni seleng hwnmani, stesa hwnmani. Jerusalem mothao yachakjak kha tabuk kheno. Borok, o borokrok Saul bai kok sotonnairok, bo bai walainairok, borok soi soi khe Greek le Greek ya. Himba Judai phano Greek ni hukumuno twi tongnairok. Israel phano Greek ni hukumuno borok hamjaknairok, abo baino tornairok. O bororok uansuk kha Saulno mwthakna hwnkhe le tei lama kwrwi, bono butharwino ma paisinai hwnwi. Israelrok eba Judairok borok hai natha thamchi kutung tei kwrwi. Butharnani mangno hal hal. Borok khakama hai khe chajakliya hwnkhe butharnani mangno yak phor phor. Belai khe yak kodo gwja. Saulno tabuk khe busi butharlaisinai pho. Saul bo haino agio swkango Stephenno abo hai kheno butharwi phaimani. Tabuk bo bo haino butharjakna nai tongkha. Sak khakama hai wngjakya hwnkhe tabuk phano butharlaina bagwi hal hal wnglai tongmani thakya kho. Chini bororokni bisingo sudano abo nukjago. Paul boni kamio kiphilwi thangphikha. Boni kami wngkha Tarsus. Bo nogo buma bupha song takhuk bukhuk songno, jaiti masarokno Subrai Jisu Khristoni kokno sana bagwi thangkha. Chwng borokno twiwi mungsa phano aswk le sai manya. Paul boni nokni koktwma waisano karwi tei waisa phano salangliya. Abo chwng Romni berem 16 o boni jaitirokni koktwma kisa mano. Ayang mothabo erma thakliya, kothoma kaham Judiao pirjakha, Galilio pirjakha, Samariao pirjakha. Abo daktino hayung paithak jora thangwi sogwi sinai. Bwtang tangtham 12 ni simi khwnai thanglaiana. Pitor ha gwnangwi thangkha. Hakhe salsa Ludao tongnai Kaitorni bororokno naina thangkha. Bo aro Ainia hwnwi borok khoroksano nukha. A borok yakung yak manjaya. Hakhe nokha bisi 4 jora thongarni bachai manjaya. Pitor bono hai hwnwi sakha, "Ainia, Jisu Khristo nono ham rwkha, bacha di, riyang dol di." Ainia logi logino bachakha. Luda bai Sarono bebak tongnairok bono nukha, hakhe borok Subraini bwkhak kha kiphilkha. Pitor wngkha Subraini chonghor, tamni hwnkhe boni thani chonghorni mari tongo. Subrai Jisu Khristo sama haino borokni yaktwi uanamasingcha samung Subrai Jisu tangwi tongo aphuru. Omono nugwi bororok kwbangma bwkha kiphilkha. Subrai Jisu Khristono mwthangnaisa hwnwi poito khlaina chengkha. Bwtang tangtham chidokni simi chwng khna laianw. Jopao Tabitha hwnwi poito khlainai bwrwi khoroksa tongmani. Greek kok bai bini mung khe Dorka. Abo mwswi hwnmani se. Bo samung kaham khlaimang tei bwrwirokno chubamang tongkha. Aphuru bo hamya klaikha, hakhe thwikha. Borok bini mangno swi sakani khotol kaisao berai tonikha. Jopa Luda bai chal thaiya. Hakhe Jopani sagrirok Pitorno Ludao tongo hwnwi khnaui, borok khoroknwino bini thani hai hwnwi kok kwcharwi rohorkha, "Phaidi, ta lerdi, chini thani phaijadi." Hakhe Pitor bachaui borok bai thangkha. Aro sogwi kheno bo sakani a khotolo tlangjakkha. Randijwkrok bono chorsa khe kuthum laijak. Borok kaptwtwi Dorka kwthang tonglangphuru kamchwlwi bai kutrok suwi kwlangmarokno bono phunuk laikha. Pitor borokno bebakno phataro rohor baikha, hakhe bo yasku sungwi suri sankha. Ulo bo kwthwini phaiching uphilwi hai hwnwi sakha, "O Tabitha, bachadi." Bo mokol glangsa khe phiyokkha, hakhe Pitorno nuk khe choksa khe achukkha. Pitor bini yak romwi bacha rwkha. Hakhe bo poito khlainairok bai randijwkrokno ringwi borokni thani bono kwthang phunugwi rwphaikha. Jopa gwnangwi o kok pirjakha, borok kwbangma Jisuno bo poito khlaibaikha. Simon hwnwi bukurni samung tangnai bai Pitor Jopao tongma balukha aphuru. Khwnai tongjanai khaphangni kichingrok, takhuk bukhukrok. O bwrwi wngkha hodani samung kaham tangnai bwrwi. Bo wngkha ri supna kwrwng. Ri supna rwngmabo Phola Kwtharni suarno. Haiya de? Baksa abo Phola Kwtharni suar deba hwnwi swngnai tongo. Ao, o bwrwini bagwi Phola Kwtharni suarno. Tini borok kwbangmano kubun kok bai kok samano simi se Phola Kwtharni suar hwnwi sanai tongo. Ang samungo nangnai suarno se rutukdi hwnwi sana muchungo. Ang belai siyan khe khariyogwi sajao. Bukhukrok, norok ri supna phano swrwngdi. Kaitorni samungo chukganang. Naidi, o Dorka bo tei mungsa phano siya phano, rwngya phano, bo ri supnani rwngmano le hodani tei poito khlainairokni hammari khlai tisakha. Tumungno Subrai Jisu Khristono poito khlai tongkha khe, je rwngmani simani abono Subrai Jisu Khristoni samungo thepadi. Je mantwi boni samungo se chukdi, aphuru se Subrai hamari tubui mano, sakni thani tei mothani thani. Kaitor chubasithwng.